Cov no yog caj kob ob phav, ob phav. Tsis nqa, nqa mus rau lawv es rov qab txhob yuav yom. Thaij ces nyob tom ko kuv thaij. Coj hluas nkauj mus nkag shopping mall na. Kab tuaj puas yog? Los nyob ko kuv thaij duab. Maiv Vwj no los koj lub npe los yog li cas no? Kab tuaj no. Loj tag tag. Kaub tais diav los muaj huv, khoom dab tsi muaj tag na. Cov khob no pom lawv tso tsheb kaug kaug nqa yeej tau tsis tawg li. Saib paj, saib paj, paj hmab paj ntoo dab tsi los muaj huv. Caw mog, yuav ib tsob mus ua khoom khuam rau koj tus boyfriend no. Ua, tsis qab tag tab sis mas yog yas xwb yom. Yog, los hnub muaj no nco ntsoov tuaj yuav. Have friend xwb yom, thaij duab, nyob ko thaij duab. Nyob ko thaij duab. Thaij os. Yog. Ok, tau ib daim duab lawm. Zoo nkauj tshaj, saib tas tsis xav pem tsev li puas yog? Ces tuaj nyob no saib tas li, lawv nug tias ua cas tsis muaj nyiaj yuav tuaj nyob saib no. Tsam pliag ces poob ces plej no thiab. Ua ntsis thaij duab zaj nyob ko kuv thaij thaj duab. Nyob ko kuv thaij, kuv thaij. Peb tsis muaj tsov na. Kuv rau koj thaij lawm duab. Ok. Tuaj ncig ua si tab sis mas tsis yuav dab tsi li yom, tuaj thaij duab xwb, thaij duab nkaus xwb. Lam tuaj ncig ua si kom nim no zoo siab thiab tuaj ncig thaij duab mus loos fej yom. Yuav chai mus ua qaub noj. Nej puas txawj tuav qaub noj? Tsis qab xwb yom. Puas nyiam noj qaub thiab? Neb puas nyiam noj qaub thiab? Tsam neb tsis nyiam, ua li thaum ntawd peb tuav qaub noj, ib tug hluas nkauj tuav qaub peb noj tas, tuav qaub rau peb tas, nws tias nws tsis noj, nws yeej tsis noj tiag tiag li. Peb tias yeej tsis saj li ho. Tab sis thaij duab, thaij ib ob peb, thaij kiag tau lawm lauj.